Hey guys, welcome back to the Blocklight channel. It's your boy once again, Bobo Derry, aka Derry Black. I'm back onto that brand new video for all ya. And with that being said, let's go into the video, fam. Let's go. Let's go. Bow. Like I said, I'll be posting Mr. Funny video just for today. If this video gets a copyright claim, then never my life again will I post Mr. Funny video. Just for today. Oga Sabinus, Oga Sabinus, oh. Sabinus is a reaction video, okay? I'm not claiming your content, it's a reaction video. Hey, Willie. Jesus! Bros, go collect your phone now. No worry, cultist no dey return phone. No worry. I don carry my wife phone give woman. For which community now? Just fast forward exactly, fam. Exactly. If you know, you know, fam. Hey, babe, that's the soup I got you. Very sure about this soup? Yes, fear women, I got it fear women. But I trust the vendor. Don't you want to glow like me? Are you sure? Yes, babe, I really trust them. You know I don't like your wahala now. Thank you. Say Jara, oh baby Jara, no use me. Ah, this soap smells very nice. Jesus, for which Aboloki kingdom? What was it? Are you fine? No, I'm fine. I'm okay. He shock you. I'm coming, just a minute. Run, oh. Hello. What? Please get my papers ready. I'm leaving the country this night. Babe. Babe. Where are you up to? Babe, I have an emergency. But I'll see you when I see you. So when are we seeing? Don't worry, we'll see when I see you. Chai, there is God, oh. Women are scorpions. They are lizard and vampires. Blood of Jesus. Wetin be this? Wetin be this? Hey, no. Do me like this. You go dey trust scorpion. You go dey trust scorpion. If you know, you know. Okay, sir. This is not a shout out to laugh challenge. I will just laugh as I like, man. Immediately. Your visa has been denied. Get out from Ah! Get out! Idiot! What do you want to go and do in Morocco? You want to go and be selling in Doha? Yeah! Idiot! But sir, calm down now. Next. Who is next? Are you Mr. Tega? Yes. Yeah, come, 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 come. Good morning, sir. Your appointment is by 9 a.m. Okay. Yes, sir, it's 9 a.m., sir. I said your appointment is by 9 a.m. Do you want to miss it? Sir, why are you sounding like this? I said your appointment is by 9 a.m. Do you want to miss it? Yes, sir, I'm here already. Do you want to miss it? I said your appointment is by 9 a.m. Do you want to miss it? You want to miss your appointment? You can never make it. Hey, don't laugh anymore. Just 1xBet is giving up to 1000% bonus on your winnings. Not 100, not 200, but 1000%. Participate in the hyper bonus offer on 1xBet today. Use my promo code TEGA and win big. I am new champ. Bro, this is sick. This is mad. Don't worry, you go blow past Wizkid. What? What? Guy, this is mad. No dey pinch me, na mad jam be this. No dey pinch me, guy. This song mad. Let's pray for Lord Dallas. May the Lord bless your soul. You dey hear? I'm also. Hey! Jesus. Eh? Brother, welcome to Ghana. Do you need a pastor? Tell me thing. Jesus. How far? Abeg, let me pay that jam, abeg. Orin yẹn náà dẹ̀ bad o. I wake up every morning and I thank Jehovah. Rather pray for peace than keep the peace. I'm getting older. Face my demons like a motherfucking soldier. That's a bad though. Face my demons like a soldier. Yo, baby, fam. Yo, one This more. Dude is home, fam. Damn, fam. Your body don soft, fam. I'm a breadwinner. Just 3 days in London. You don dey farm, fam. Of course. Yeah, man. Let me spoil you, fam. Yo, baby. Let me throw away your ring, fam. Okay. I've been married a long time ago. But you to come from, what you to go, what you to come from, chicken ajo. Fam is just like, how will I put it? Like omo, Hours later. Omo, fam, they are like Hey, yo, baby. You don dey piss for 2 hours. Yeah, man. Oh, I've been married a long time ago. Damn, fam. Wetin be that, fam? Na juju. Na juju be that, fam. Okay. Damn. Another man go fuck my girl, fam. Your papa. Your pig go go, fam. Your pig go disappear, fam. Woo! Fresh outside. Don't play. Good gracious God. I've seen beauty Wait, before. I need to come out. Fine boy. Okay, this girl. You know, I was thinking I was seeing double. Seeing another human being. Imagination wan kill you. Abeg, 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 abeg. Let me imagine in peace. Okay. Manager tell me if na Lambo, e dey come right to your place. Girl, you know say you dey mesmerize me anytime wey I see your face. I shout your I no really want care wetin bad belle dem go say. Girl, you know say I dey ginger my soul for your case, I go cause go big. But she say, oh no, that thing wey you dey do me. Mr. Joe, do you take this woman as your lawfully wedded wife? I don't. Miss Annie, Yes, Pastor. do you take this man as your, sorry, this man? Man? Sorry, she liked my story too. Jesus! My love. Are you playing? If you know, you know, man. If a girl like your story, man, you go to her Instagram and check if she's cute. She's cute. You no get work. Slide in the DMs, man. Why me? Why am I always failing? Woman matters, I fail. Interview matters, I have been failing. I am still failing. While I'm thinking one thing, they are thinking another. Sorry, sorry, don't cry. How I wish I can just be yarning people thoughts. That would be a mad power to have. God damn! Ah, see fine boy. Think say you dey wise. All over the world. Continue. I could be chasing from my family wasting. God damn, we like those. Follow your destiny, because nyash is destiny. Trust me. Nyash is destiny. Trust me. The most beautiful thing that was handcrafted, handcrafted by God. Baba. Run. Can I know my own face? Oh, mumu no too much. Sorry, oh. Thunder will fire that thunder. Thunder will fire that thunder. Even guys supposed to know pé that thunder is a fake thunder. Why am I even believing thunder? Did I pray to God of thunder? Ogun. Abito. It's because of frustration. Run. Babe! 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 That is the doctor's report. Are you mad? Yeah, what's happening? Is that why you're shouting? Do you want to put down the house? The doctor says I'm fine, which means you're the one that is impotent. You're the reason I do not have a child. We do not have a child. Obìnrin. Wetin this one papa dey talk for here? Okay, you're not doing it well now. Do doggish. You have a child. Call me impotent. What an insult. Wetin dey worry this one? What's that supposed to mean? Your parents will be insulting me and you'll be looking at them. You'll be looking at them, abi? Wait on, Oga. Wait on, food already. Please go and dish it out. It's not impotent. Vero. Give him doggy. Give him doggy. Vero! Give him. Don't tell me that. That's not what I'm thinking. Madam, na mistake. Ah. Vero, are you pregnant? Yes, she is. I say, are you pregnant? She is. Hey, for where? Who is the father? Your husband. I say, who is the father? Answer me. Your husband. Oga. Ah. Thank God o. You see? Who is the problem now? You just finished calling me impotent. You be fool. Now everybody knows. A foolish fool. How do you like this? How do you like this? How do you want your burial to be? You want them to fry only puff puff or share beans and bread? I don die, my fans. I don die, my fans. Alpha Ace, stop, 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 stop. For wetin? Abeg, carry me reach front. You dey whine. Wetin be this? Na Uber you be. I tell you make you carry me reach front. You tell me say I dey whine. Na so na dey do. For wetin? Shey na me and you join money buy car? You dey whine. When I was Na you be first person to drive JK. I say make you carry me reach front. You dey play. Na so na dey do. Guy, you see, you dey my front. If I don jam you, make you confirm. Shey you dey whine? You for jam me? Yes. You know what be? Who you be, nigga? No, you know what be? I fit dey blow your left eye like this, make you dey confirm. Shey you dey whine? I be celebrity o. Celebrity, ah, don joke. I know people, people know me. You don't know my voice. I know people. All the Shallipopi, everybody, Zlatan, OGB, everybody. I don joke. Na so you dey do. I dey like all the. Leave me. No, no, no. Go this side. Jesus. I know people too. I know, like, basically everybody. Give me the papers. I change them on Instagram. God have mercy upon us. Give me the papers. But I don't fall. I don't fall. Na the original be this? Original. Now give me driver's license. No, no, no. Hold on, hold that one. Go find new motor make you drive. Where you say you dey go? Abeg, abeg, just number 12. Okay, nothing go happen. Because of say you just help me one kind, just, I go post you. I go take the picture. I go post you. Celebrity! No talk. If you talk again, I fit cancel am. Jesus. So make we just, where I wan drop for front, abi? 12, 12. Confirm, confirm. Yeah. Thank God say I sabi drive. Man mouth o, man mouth. Thank God say I sabi drive. Man mouth o, man mouth. I do the, as you know, the only way. Please, wait, don't skip this video. Why do you like skipping videos about God? If you love God, share this video and comment, "God, thank you for keeping me alive." God, thank you for keeping me alive. People are dying, but you're still alive. You're still with your phone. You have the strength to always go online. You're still alive. Thank God for your life today before it will be too late. And always ask God for protection. I pray Don't forget that we are in Uber month. It's coming very soon. Starting on October. That is Umba. Enjoy your days on earth. Like, many people die in that month. October and November. Then December as well. They always die. So pray for yourself and your family as well. I would love to watch a girl sleep. I can't breathe. I can't breathe. Oh, I can't breathe. Go and brush your bloodclaat teeth. Fam, use a car brush and brush your teeth, fam. You mad? It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves. Oh, I know how they did it. He did all these things before, and they reverse it. Pablo, make we do, make we go now. Shoe, we never As a content creator, I can do it. You know this is this period. Eh? Pablo, no be broke you broke o. Na poor you poor. Shey you dey hear? Na poor I poor. That one no really concern me o. My own is that na pikin I want. Eh? Pikin. Make dem still give me grand pikin na. Mama, you no know wetin dey this period. You no understand na. Pablo, you no know say pikin dey bring blessing. E no dey bring o, e dey bring, e dey bring. What am I saying? Pablo, school don resume. School fees you no pay, bag you no buy, even slippers sef, sandals wey the pikin go wear go school, you no even see sef. See am, na empty leg na e dey use. No be you say pikin dey bring blessing? I no dey see any blessing so. Na only expenses I dey see. Mo wait make e big, mo see wetin e go become. I dey wait. Much, much, much later. Waka waka baby. Eh? Hey darling, you should get If I stone you two by four. Na the pikin wey you say carry blessing be this. I no go know. This one be like who dey curse you. Mama, wetin go grab pikin? I no want again. If you near me, I go cut you. Yeah! No be the pikin dey bring blessing. You say no be blessing, I swear o. Comot for my compound fast. Why people treating me this way? If I comot your teeth. Daddy, I wanna go with you. You are mad. I disown you. Comot your forehead, idiot. I don't have anything against gay people. Oga, no tell me they come here. They don't reject your CV. They don't reject you. Go. Abeg na. Oga, calm down now. The country is hard. Understand now. You have to have capacity. Oga! Oga! Think about your life. You are a failure. You are a failure. You can never make it. You get luck say no spoil my first class certificate. First class, for that matter. Guys, comment down below. How much is pure water in Nigeria? I want to know. How much is just one pure water and a bag of pure water? No be company be this. In your area, comment down below. Wicked country. 9 years now, I dey find work. Look at me, first class graduate. What a wicked country. I don tire. It's not that Nigeria doesn't have company. They have companies everywhere, but they will not employ you. Angela, look at you. You rejected me in the past. Now look at us in the present. I still reject you. I reject you in Jesus' name. I rejected you in the past. I reject you in the present. I reject you in the future. I reject you. I reject you. I reject you in Jesus' name. Get off my husband's car. Get out. Rubbish. Hey! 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 My bike! My bike! My bike! My first class certificate! Mo gbé wọn handicap. Yoruba movie Solansi be like. Níbo lo wà báyìí? Níbo lo wà? Mo wà lọ́dọ̀ hairdresser mi. Kí ló sọ? Sister, ẹ take it easy now. Ṣé fẹ́ pa mí ni? Kí ló dé? And if I say I love you, girl, you no be lie. Girl, you dey enter my eye. Oh yes, I'm getting high, yeah, yeah. If I say I love you, girl, you no be lie. Say you dey enter my eye. And you getting me high, yeah, yeah, yeah. It's okay. You see, you're a very good artist. Everybody can hear it. Very wonderful voice. You are kind of the voice that our record label is looking for. Yes. You see, what will happen is we'll do it immediately. We'll sign you to our record label. You see, you have so many privileges. Like you are going to get a house, not just any place on the island. And you are going to get a car. Yes. And you are going to get the opportunity to work with any artist. You see, Tunde will post you. Don Jazzy will be posting you. Everybody will be posting you. Yes, that's all you get. That's what they call success. In fact, what you eat, what you wear, all the dripping, whatever, your traveling, your tour and everything, on us, the record label. You understand? So all you are going to do is just to But when you sign, you have signed your soul. Sign this When you sign, you sign your agreement. Soul. You have just signed your soul. Yes. If you sign, you sign your soul. That's just Child it. Of God, why not read that thing that you want to sign? Read it very well first before you sign. Or better still, When you take it sign, you home. Sign your soul. Give it to a better person, even a lawyer, that will explain the whole thing to you before you sign. It's not every opportunity you grab like that. Read, read. Cho, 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 read, read what? Do you know that this type of opportunity does not come every time? Look at what he's promising you. House, cars, big boy, big boy in Lagos, This is Lekki for that signing your matter. Soul to the devil. Exactly. Grab this opportunity. Do you think it is easy? They say God's time is the best. God's time is the best. Brother, I don't sign, no. This is the time they are talking about. Then you see any problem? Look, grab this opportunity. Huh? Look, let me tell you, there are plenty. There is a lot of artists like you on the streets that are longing and begging to have this kind of opportunity. Look at who I'm trying. Don't. You don't know. You don't know why it's going on. Some of them are criminal. And I'm even calling him child of God. sure say na we create this person. It can take your money eventually. I'm done. Sir, what is the name of your record label? It is boldly written there, Living in Bondage. Living in Bondage? Yes. Look at what I just signed. It's very simple contract now. First, you will be with the record label for 25 years. And the percentage of sharing revenue is 95-5. So you have 95, you own 5%. And you'll be limited to visitors. Even your family members won't have access to you unless the record label permits. This is plain. You must not work with any artist unless the record label permit. Let me have it. Really? Yeah, for vanishing. Thank you. Welcome to Living in Bondage. Wait a minute. Angel, now I know why Nebuchadnezzar chop plenty grass. It's plenty. So I said, that's what you mean by signing your soul. Charlie, Charlie, the people say they miss your bass, eh. They miss your bass. Unless they make noise. Oh, Charlie, okay, no, yeah. So, see, I carry my woman go the Tetteh Quarshie roundabout, the ShopRite wey dey there. Yeah. Yeah, I carry my woman go there. So as we reach, I tell am say, babes, I wan use the place of convenience come right now. Oh, Nana. As I return, then some nigga man dey press my woman. Oh. Ah. Oh, Charlie. I cry more. Ah, ShopRite. I cry more. That bar made no sense. That bar absolutely made no sense. Ghanaians, what is that bar? That bar, I don't understand that bar. It made no sense. What is that? What? You know what? Fuck you now. Kante, what's all this you're doing? I am preparing for William Lawson Niger Highlander. Niger Highlander? It is a competition for boat people like me. Then what? You can win big prizes like 2 million naira plus a trip to the UK. Yes, now all my babes are participating to follow me to the UK. So if you want to participate too, just sign up with the link on my bio and stand a chance of going to the UK, my brother. Yes, sir. No, I really thank you for this information. It's going to really go a long way in my life. I think I'll participate. But are you sure this is the test of strength they require for you to do? You think it's a joke? Why don't you mind your bloodclaat business, man? You never see anything. You never see anything. You just start. Dey play. Just play. Cameraman, cameraman, take a picture now, make a cameraman, cameraman. And it's a wrap. Oh, yeah, no, so abeg, by 9 now I go need this video. Abeg. Tomorrow before 9 o'clock, I go send am. Abeg, you get why this particular Just send am now for am now. Make I rush begin go. Thing dey important, abeg. You dey hear wetin I dey talk? Cut. Oga, see, I need this video 9 o'clock tomorrow morning. Abeg. Comot this middle. When you comot this middle, then join am together. You understand? Then put my handle. Abeg, na tomorrow I wan post. You sure say you go ready tomorrow? I get work, but tomorrow I go finish everything. Oh, yeah, yeah. Just join that place together, then add my handle. Okay. Sintoka. Thank you. No wahala, later. Jesus. You dey use your function. People that edit videos are trying. Omo, guy man, you know say these three people their video now, dem say make I finish am before 9 o'clock. Ah. And sleep dey catch me. I no know how I wan take finish this video like this. You never see anything. You go dey on colos, ah. You go dey active, sharp. You know say me, I no dey smoke now. If you drag this thing, one puff like this, you go dey active for 2 billion years. You no go sleep. Hey, for which community? Make I puff. You want the white Jesus? Take and drag. Go pass and come. Ha. You know what? Bloodclaat weed, man. This one go make you sleep. This one go make you sleep. Ezigbo on your life. Ezigbo on your colors, colors. Ornamental ornament. You don send am? Hey! Ah. Hello? Guy! I been don send your video since 7. Now check. Why you put nasty handle for my video, guy? You see nasty for my video? People think say I steal nasty video. Are you mad? Oga, what is the meaning of this now? How you go carry Cute Abiola handle go put for where Mr. Funny handle go dey? Jesus. Na so you dey edit your own? Which kind rubbish be this? You carry my handle, you dey write Mr. Funny handle for my own video. You dey craze. Eshibolo on your life. Eshibolo on your colors, colors. Cut call. Which kind colos wey this boy carry give me to go smoke? Thou shall not smoke. Look at my face. Even for this video wey una dey watch, I still go tag the wrong person. Toh. It's very you. I dey handle the lie. Any question of the day? Oh yeah, hit me. Ah, that's where. Come on, come here. Leave me alone. Come. Yes. I sabi your face well well. Shebi na you and one girl go dey do podcast for YouTube. I think. Podcast. And you now do something stupid, like send me a stupid amount, like 5K or 10K. It's weird. What do you want me to tell you? Thank you? It's not me. I don't send 10K. I send 100,000. You resemble those yellow girls dem wey talk nonsense for the podcast. See, eh? Any woman wey no dey contentment, wey no dey gree appreciate, dem send you money, you begin dey do like say you work for that money. I swear to God, any day wey I see that kind woman, I go break in hand. No, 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 I don't support that. Sorry for harassment. Give me your account number, make I send you something at least. Okay. 2,000 naira. Call am. 60. 60. 41. 41. 33. I only send my auntie money. I don't send girls money. Only my auntie. Every month. I don send you 5K. Use am. If you don't appreciate, say thank you. 5K. Say thank you. Is it forever? Do you know how much I spend on my skin? Do you know how much my nails are? I go stone you the chair. 5K. Hey God. My friend, send me your account number. Let me send your stupid money back to you. 61. 344. I sent you 10K. Jesus. Send the 10K. Send the 10K. Send the 10K. No, you go send am 10K. You go send you 20K. Then you go send am 20K. Contentment is of the Lord. No bother go check am o. I only send my auntie money, man. I don't send. Omo, everything come tire me. I no even know wetin to do again sef. Nothing dey sweet me. The only thing wey we dey pray for na make God continue to guide and protect us and also heal us from those things wey we no fit talk about. But shebi una see say life go still go on. I go advise you make you put yourself first before anybody. Exactly. Everybody go move on. Come and kiss me. I mean, sorry. Back to the video. Ah, okay. What is going on here? Oh my God. You can see she's pregnant now. She's in it. Take her to the. Jesus, Jesus. Hey! For this Sakrala community, this one for the happen. Jackpot on the show me shaking. Zenith Bank, I know say no pay. You see the beg for Jackpot no good o. WhatsApp don dey turn to bill scale. Don't know. Hello? How many times I wan tell you na this guy? Guy, try Sakpa, try Sakpa. Eh? Sakpa is a simple app, eh, that helps you pay your bills and get on track with your finances and also help you get control over your money. Sakpa don come get app. How Sakpa take get app? Try am, no worry, try Sakpa. Now, ẹ ti ká sọ bí. Àlàyé ti wà náà láyé o. Jídé wá. What are you doing there? Neighbor, you drink garri? So, I dey take garri. Can I know my offense? Neighbor, eh? Yes. For the past 3 days now, I've not eaten. Never chop. Wey be like person wey chop one bag of rice. Never chop one bag of rice. Because of God o. If I comot your leg. You never see anything. You dey born your papa well. Hey! Jesus! Wetin be that one? I'm very stupid. I'm very foolish. Like say you never get evidence before, make you still dey explain. You go explain tire. Wait, they chop the akara, abi they chop the. Wait, what is that? It was so, so great. Sister Rose, that pastor was so powerful. Comment down below, let me know what it is. Hitting the points. I love the way he emphasized on today's youth. I know, right? This is my fourth crush. No, fornication. This is the Ghanaian guy I'm talking about. This is my fourth crush. That's the point. Sister Rose. I want to have 10. This is my fourth. Fine. All these guys, one of those things, you know. Anyway, Sister Rose, I think you should get going by now. Yeah, I should be. Look at her. Oh, she's cute. Let me get you some transportation. Okay. My wallet. Okay. My wallet. It's gone. The guy. The guy. Thief! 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 Hey! Na soldier, na him catch you. You took my wallet. Took my wallet. Took my wallet. Okay, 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 okay. Okay, is this your wallet? Is this your wallet? Oh, is this your wallet? Is this not your wallet? Eh? Is this your wallet? Okay, take your wallet. No, Sister Rose. So you have to, no. It's your wallet. No, that's my, no. Sister Rose. Is that not your wallet? No, I'm not sure. It's not. Ah, but that's your ID. It's not. It's the ID card for you. Is that not your wallet? Sister Rose. My brother, come for your wallet. Come for your wallet. Come and take your wallet. So you wanted to. Okay. I left mine in the church. I said, you're not joking, yo. You put someone's life at risk, my brother. I'm sorry, Sister Rose. It's not his wallet. It's not his. Oh, leave me alone. Are you sure? Sister Rose. But that was actually your ID. No, Sister Rose. Oh, come on, people look like people. Sister Rose, we are Christians. Yeah, yeah. Massa, be careful next time. How come that's not your wallet? It's not my wallet. Are you sure? If you know, you know. There was protection inside the wallet. Sister Rose, I will walk you to the house. Don't worry. So you won't repent. Because God's time is coming and it's the best. My brother. I greet you in the name of Christ. In the spirit of friend, I see a beautiful lady sitting on your destiny, my brother. Ah, my destiny. Yes, please, my brother. Where is it? Fair or dark? Fair, beautiful lady. And she has been in your life for the past 2 years. We just pray. She get nyash. Yes. Make she dey there. She get nyash, leave her, make she sit on her. Make she dey. Make she dey. Let her sit on top, like, lie on top. Yeah, you go get this nyash wey go sit on your destiny. Eh? Make like this, like this. She sit like this. Officer, eh? Officer, good afternoon. Sit like that. Eh. Officer, you think I don't know my right? You know. As a citizen of the country, I have the right to sleep in the cell whenever I'm stranded. Ah. Okay, you know the law. Eh, I dey for law now. Ah, ah. Are you stranded now? I'm stranded now. I just come, I just touch down to Lagos now, and I no fit sleep under bridge. And now, move enter station, na make you sleep there. Eh, that's my right. Move, they go lead the way. Now you know we on a station. 6 years in jail. Just watch. That's why person enter prison. Eh, officer. Eh? Abeg, open door, day don break, ma dey go. Dey go where? Ma dey go house now. Oga, why you kill that guy? Kill who? Ah. You get explain, I don't know who you kill. How you take enter cell? Officer, what is the meaning of that? I'm innocent. Ah, now go tell people now. Make they ask you how you take enter cell. You can explain that, I know you be there. How much? Look there. What are you seeing? Moniepoint, POS. You go give me your card. Make I go withdraw 5K come. Abi, okay, stay here, make I call am, make him come. Oh, yeah, na call am sharp sharp. No, sure. Hey, sorry. You know say na murder case. Na 10K. No be 5K, na 10K. Na 10K. No issue, just call am. Thank you. Thanks for watching that video. Hope you liked it. Register on 1xBet and get up to 1000% bonus on your winnings. Register with my promo code CACLUS and get 300% bonus. It's like I will buy that chair and I will start reacting to videos with it. And click the take If I move out from here, I will buy it. Place an accumulator. That would be a nice chair to sit in. Just turn. Just sit in. Then get 1000% bonus. What are you waiting for? Don't forget to use my promo code CACLUS so you get 300% bonus on your first deposit. Thank you. Hello. Hi. Good evening. Good evening. Why will you greet a lady and what, calm down, talk to her. How you doing? I'm fine. What's the name? Obodo. What? Obo wetin? Obodo. Yes. Are you looking for egg or fly? Which one be Obodo? Ayé mi tèmi bá. You don't have another name. I don't know if I want to, which one be Obodo? Okay, what if I want to shorten it? I'm Ella by name. My surname is Obodo. Okay, Ella. You can say Ella. You shall say Ella. Obodo. It can't be like say your name is the name of a kingdom. Oh, my, I'm so sorry. The name of Where are you going? It seems you're going somewhere. I'm stopping at Jakande. Jakande, it's the same route. You can come in. Oh, thanks so much. I really appreciate it. Oh, Ella, you've seen it, right? Yeah, I'm going. He wants to give me a lift. All right, bye. You can stay at the back. Oh, wow. That's Make yourself comfortable. Thank you so much. You're so nice. No, no, I get that a lot. Wow, thank you. I get that a lot. So you're going to Jakande, abi? So I'll just drop you at Jakande. Yes. So should I start the trip, ma? Yeah. Sorry. Hello. I said if I should start the trip. God have mercy upon us. Like, you should start going now. I don't understand. What do you mean by start the trip? He's an Uber man. Should I start? You say you're going to Jakande. Yeah, I'm going to Jakande, but that's what I'm saying. Should I start the trip? Sorry, is this supposed to be Go down, go down, go down, go down, go down. What's that? Come out from my motor. Just like that. It's an Uber man. Are you okay? Who are you? Like this. Wait, me wey say make you go sit down for back. I will give you a lift and you be sit down for back. You're very stupid. You don't have no. Get out of my motor with your carry like Yokozuna. No wonder your name na Obodo. Sabi, oh, you thought I'm nice. Wait, what is it for my phones? What nonsense? What kind of man is this? Tomorrow they ask you what you bring to the table, you go say I am the table. Okay, hey, listen, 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 listen. You don't insult people. Oh, I'm very sorry. You don't insult people. You're a lady. You need to carry yourself with prestige. Yes. Don't insult people. If they talk to you the way you don't like, just walk out. Very, very annoying. Madam, you look like a woman of peace. And trust me, I want to surprise you. I want to make you a point of contact to all these women that feel that they can talk to a man anyhow. I would surprise you. Trust me, you don't know me. I want to teach her a lesson and make her understand that sometimes peace can bring blessings. I would surprise you, trust me. Thank you, sir. Oga, please carry your carton and leave this place. I don't see you. Madam, calm down now. Madam, I know I want to surprise you, but please, this car have refused to start. Can you help me? Let's push it. Jesus, Jesus, Jesus. So don't worry, it has started. It has started. But trust me, I will make you a point of contact for two others. Yeah. Nonsense. My daughter. Remember the last time when that girl was insulting me? I told you something. I said what? I said I will make you happy and I will surprise you. This kiss. But don't trust Green Daughter. Don't trust him. God will bless you. God will bless you. My son, God will bless you for me. You have done what no man has ever done. Amen, sir. My daughter, what did you do for my daughter? You did not do anything, no. I used to Ella, stop insulting people like this. It's not good. Stop doing anything, no. You be my daughter. Not all men are scum. That is why the Bible says Jesus, Jesus, Jesus. Stranger, you can't trust him. You can't trust him. You can't trust him. Don't trust him. Don't trust him. Let's look for something for him to eat. Wetin you go chop? Wetin you go chop? Ma? Wetin you go chop? Pounded yam and egusi. Wow, no problem. So you go dey deliver 15K every week here. I said don't trust him. I said she go dey deliver 15K every week. Na balance and carry. No, no, I said like for the motor, she will be delivering 15K every week. So like I'm supposed to be driving taxi. Yes, sir. How will I get it? So wetin you mean na? I say na Uber she go dey use am. Don't fly Ajah, just fly from Jakande to Phase 1. Give am again. You're a very, very wicked man. You're a very wicked man. That means you act black like charcoal. Small girl like me, small girl. So wetin dey drive taxi? So my pikin no fine go drive this kind motor, shey? Kai! Obi, Ella say this man stupid. He's very stupid. Slap am that day. My thank you, I don take am back. Oya, come here! With your one face, be like wetin I know man. Let make you be like Mori Mori. Move from my face, I don slap you. Jesus. I go beat am o. See what I have been saying? God have mercy. Why are people so ungrateful in life? I don't know. Green Daughter is something else, man. He's the most annoying person on planet Earth. Crocodile teeth come Colgate bronze. Wagwan, broski. Well, what are you saying, fam? How you doing? You wearing goggles now? Yeah, man. Fam, it's nothing. Define velocity. What? Who invented periodic table? But calm down now. Which metal is used in the making of microchips? Spell pneumo. Spell the longest word in the dictionary. I thought I lost you, you know? No way, fam. I want to see you. Where the ladies at? Oh my God. Make we go Cubana. Ah, Nasty Blaq is in this video. What? I never knew that. Prince, my guy. My guy. So, hey, my brother, na the key be this here. Please feel at home, my brother. I dey go work. Alright, alright. No go mess up person house o. Just do one thing. Make your food and play video game. Don't do anything else. 'Cause the house is not yours. Yes. You don change the key. I just want to chill o, but problem will find you. But you don change person key. Yes. Your madness never start. Prince! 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 Where is Prince? Prince is busy. Busy. No, you get house now. You get it? Are you taking what I'm taking? Only God can set people free. Jesus! That is the most incredible feeling ever. Papa dey talk for here. Some of you are just evil. Eh? You dey craze, God wan punish you. You lock me outside, come still get am go change my locks. Oh, you ask me to feel at home. If I say make you feel at home, you no suppose use your... Abeg, no dey shout for me. You say wetin? Hey! Guy, na my house o. Don't tell me that rubbish. Sir, please calm down. Don't tell me that. I got the dick and everything for you, girl. And it's not working. I asked him to calm down. How can I calm down? Jesus. Sir, there are other ways we can solve these things. I earn money. I work for this. I got a dick and everything for me, girl. And it's not working. Sir, come on, man. So I do helps now. Drag us online. Let people know that you bought a dick enlargement cream from us and it did not work. I should do what? Yes, let them know. That way we can learn from our mistakes. Yes. Yes, sir. That the thing, it did not long. You try your possible best, but it did not change to a product to you to make it long, but the thing refused to long. Drag them online. Drag us. You will try. Just go drag us now. Where the boy me go drag. They try to provide it. Okay, post am, post am. That very dark man. That post am na idiot. You have escaped, calm down. You have escaped, calm down. Wetin dey happen now? Wetin dey happen? Balenciaga, Balenciaga, wetin dey happen? Wetin dey happen? This girl na witch. This girl na witch. You wan bring me down before my time? No, I will not die. I will not die. When I come see Albino. Let me touch this thing. Able. This is called them able in my village. I was just make I watch. This girl wey go send it for WhatsApp. You can go post for internet. You can go post for Instagram. Madam, why you go do this kind thing? You go. I know. I know. See am, okay, if she no dey see, how she carry see Instagram? Why she no see WhatsApp, send am for WhatsApp? She carry go post for Instagram. Now gossip me dey find me. See, I go nod you. I don dey try case, but I don dey try cases, but no wan die. You no wan die. Her skin is flawless though, no spots. I go nod you. You don. Fucking hell. Omo, I want to chop today, I no get money. Only Mama Nkechi fit help me o. Mama Nkechi. Long time no see you, which one you dey? You know you know, man. Ah, how far now? I do, my bro. Where you dey go for this hot sun? I wan go buy something for that my customer place. Which one be that? That woman wey near una store now. Mama Nkechi. Yes, Mama Nkechi. Mama Nkechi no dey. Ah! Shit! But come buy for our store now. But no, no, dey sell. Abeg, una store too far, abeg, abeg. Ah, our store near Mama Nkechi store now. Omo, the way sun dey too hot, abeg, I no fit waka, I no get strength, abeg. Yeah, come make I sell credit for you. Jesus. If you know, you know now. If you know, you know. So guys, that's the end of the video. Hope you guys enjoyed. So guys, subscribe. Please like this video, share this video with your friends and family, and make sure to comment down below what you want to see next. And comment down below which comedian I should add. And also, I will do a video, like an upcoming comedian video, that if the comedian make me laugh, I will send them money. I will do that. So if you're an upcoming comedian, then go to my Instagram account and tag me on your post. Tag me so that I'll be able to save up your video. And maybe, I don't think I will do it this week or this month. Maybe next month, because I want to wait for enough comedians to see this video and then do what I tell them to do. So that video is going to be a try not to laugh challenge. I will try my best not to laugh. You need to be as funny as so funny. You need to be so funny that I will laugh, and I will do that. Okay, if you make me laugh, I'll be sending you either 20 or maybe 30 euros or maybe 50 euros. I don't know yet, but it depends on how I'm feeling that day. I may decide to just send you 10 euro, or I may decide to send you 50 euro. You get me? So guys, with that being said, make sure you guys like and subscribe, and don't forget that the giveaway is still going on. Get my account to 60,000 subscribers, and I will give 20 people 50,000 naira each on December 31st or January 1st. That is, I want to make sure that the year has ended, because the year needs to end before I will check and see if my subscribers have reached my milestone. If it doesn't reach my milestone, then the giveaway will not happen. That's just it, because it's a challenge. You guys beat this challenge, and I give you guys this money. If you guys don't beat this challenge, you guys don't beat the money. It's just as simple as that. You get me? So guys, make sure you guys like and subscribe, and hopefully the video gets many views, and I will see you guys very soon, man. Peace out.